शुक्लाम्बरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये ज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुर्गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रियः कुरूणाम् अधिपस्य पालनीं प्रजासुवृत्तिं यमयुङ्क्तवेदितुम् सवर्णिलिङ्गे विदितः समाययौ युधिष्ठिरं द्वैतवने वने वनेचरः क्रियासु युक्तैर्नृपचारचक्षुषः क्रियासु युक्तैर्नृपचारचक्षुषः क्रियासु युक्तैर्नृपचारचक्षुषः न वञ्चनीयाः प्रभवोऽनुजीविभिः न वञ्चनीयाः प्रभवोऽनुजीविभिः न वञ्चनीयाः प्रभवोऽनुजीविभिः अतोऽर्हसि क्षन्तुमसाधु साधु वा अतोऽर्हसि क्षन्तुमसाधु साधु वा अतोऽर्हसि क्षन्तुमसाधु साधु वा हितं मनोहारि च दुर्लभं वचः हितं मनोहारि च दुर्लभं वचः हितं मनोहारि च दुर्लभं वचः क्रियासु युक्तैः नृपः नृप हे नृप नृप हे नृप चारचक्षुषः न वञ्चनीयाः प्रभवः अनुजीविभिः अतः अर्हसि क्षन्तुम् असाधु साधुः वा साधु वा साधु असाधु साधु वा हितं मनोहारि च दुर्लभं वचः। आम्, अर्हसि अर्हसि किं किं कर्तुम् अर्हसि कर्तुं क्षन्तुं किं क्षन्तुं किं क्षन्तुं हितं साधु असाधु वा साधु असाधु वा क्षन्तुम् अर्हसि। अतः अतः அப்படின்னு you have to add तर्हि अतः क्षन्तुम् अर्हसि साधु असाधु वा क्षन्तुम् अर्हसि न भवन्ति न भवन् के कीदृशाः न भवन्ति वञ्चनीयाः न भवन्ति के वञ्चनीयाः न भवन्ति चारचक्षुषः అది విశేషణం प्रभवः प्रभवः कथं भूताः चारचक्षुषः चारचक्षुषः प्रभवः वञ्चनीयाः न भवन्ति कैः अनुजीविभिः कीदृशैः अनुजीविभिः युक्तैः तासु युक्तैः क्रियासु युक्तैः तर्हि हे नृप तलुपु वेयनंचाली చెప్పాలి हे नृप क्रियासु युक्तैः अनुजीविभिः प्रभवः वञ्चनीयाः चारचक्षुषः प्रभवः वञ्चनीयाः न भवन्ति अतः साधु असाधु वा क्षन्तुमर्हसि then the third one is कि हितं मनोहारि च वचः दुर्लभं भवति சொல்றியா क्रियासु अनुजीविभिः क्रियासु युक्तैः अनुजीविभिः क्रियासु युक्तैः अनुजीविभिः चारुचक्षुषः चारचक्षुषः प्रभवः वञ्चनीयाः न भवन्ति अतः साधु असाधु वा क्षन्तुम् अर्हसि हितं मनोहारि च वचः दुर्लभं भवति। ओके यत्र किमुच्यते पूर्वस्मिन् श्लोके किमुक्तं so he is preparing the ground किमिति
अहं यदर्थं नियुक्तः तत् कार्यं कृत्वा आगतवान्. So before he says something, hmm, he is creating a shield for himself. Read that. अत्र किमुच्यते? हे नृप, हे राजन्, क्रियासु युक्तैः, क्रियासु नाम कृत्यवस्तुषु नाम यत् कर्तव्यं, in duties அப்படின்னு சொல்லலாம். Okay, क्रियासु युक्तैः नाम नियुक्तैः. So who are employed or appointed to do certain duties, तादृशैः अनुजीविभिः नाम, अनुजीविभिः नाम किं? भृत्यैः. Your servants or your, employees. Who are they now? They are the spies in this context. तर्हि अनुजीविभिः नाम भृत्यैः चारचक्षुषः प्रभवः न वञ्चनीयाः. प्रभवः नाम किं? प्रभवः नाम प्रभुः, नाम स्वामिनः. Okay, the kings have to not be deceived. न वञ्चनीयाः भवन्ति. They should not be deceived. How are the kings? चारचक्षुषः. चारः नाम कः? चारः स्पै. चारः एव चक्षुः. So spies are the eyes for king. Okay, in the Niti Vakya, so in the Niti Shastra, we find this within Swapara Mandale Karya Akarya Avalokane Charaha Chakshumshi Kshitipatinam. Swaparamandale, nama Swasmin Mandale, Parasmin Mandale. So in interior and exterior, okay, or interior territory and exterior territory. That means inside the Rajya and outside the Rajya. Karya Akarya Avalokane, in order to see what is happening and what is not happening. Charaha eva chakshumshi. Spies are the eyes for the kings. Kshitipatinam. Okay. So the administrators, as they cannot be present everywhere, but they need to know everything as if they have seen. So that is the beauty here. It is like, it is, they will not, what you call, infer things. Inference is not that much, by this we understand, inference is not that much, it's a secondary thing. Primarily, they need to know first-hand experiences. How will they know first-hand experiences without being there? Through spies. So therefore, spies are their, what you call, right hand. No, eyes. Eyes. Right hand illa. Eyes da. Eyes. So if what happens if the spies are not working properly, then that means you will have delusions, illusions. If the spy system is not there, therefore he can be considered to be blind. Even at times we see this comparing the king with Indra. Indra is said to have eyes all over his body. Similarly, even the king should have eyes all over his territory and outside the territory also. Who has such a network, he is considered to be most powerful. अतः चारचक्षुषः प्रभवः वञ्चनीयाः न भवन्ति. So they should not be. यतः यदि चारः किञ्चित् यदस्ति वास्तविकम् अस्ति तत् न वदति चेत् तर्हि तत् राज्ञः भ्रमम् उत्पादयति. So it creates an illusion to the Raja. Atah sadhu asadhu va kshantum arhasi. So therefore atah sadhu asadhu va samichinam athava asamichinam. Priyam va bhavatu apriyam va bhavatu. Whether it is, desirable or not. Kshantum arhasi. Whatever I say, you need to not react upon me. Kshantum arhasi. Okay? You need to bear the truth. Why? Again, as I said in Kirata Arjuna, the fourth pada, normally we have something, a universal, quote kind of a thing, truth. Hitam manoharicha durlabham vachaha. Vachaha. Vachaha nama kim? Yad vakyam.
तत् हितम् अपि च प्रियम् मनोहारि मनोहारि नाम किं मनोहारि नाम प्रियम् एवमेव हितम् इति बहु दुर्लभम् so the news or the information which is actually hitam it is good for you and at the same time very desirable is very hard to find because wherever there is a good advice that with based on truth it may not be pleasing to you so therefore something which is good at the same time pleasing that kind of an advice or that kind of an information is very hard to find. So therefore, he's hinting that whatever I say is hita to you, but it may not be manohari. Mm. So therefore, be prepared for that. I am preparing your ground. He's preparing the ground. And at the same time, he's even indirectly also suggesting that you don't show your anger on me. I am just doing my duty. If I don't do my duty, you will not know the truth. The first line like kriyasu yuktaihi क्रियासु and युक्तैः क्रियासु नाम किं ड्यूटीस् ஏதாவது வேலை செய்யறதுக்கு யுக்தம் நாம நியுக்த நியுக்திः நியோகः नाम किम् appointing so to do some work so to do some task they are being employed or appointed okay you go and do this thing so that is kriyasu yuktaiः அது எந்த கான்டெக்ஸ்ட்ல யூஸ் பண்ணிருக்காங்க எனக்கு சரியா so now புரியல. what is the kriya that he was appointed to go and know how the administration is happening in by Duryodhana so that is his job. So people who are employed in a particular job is what the meaning. Okay. அந்த லைக் who are employed in the job அனுஜீவிபிஹி The people who are employed, they should not deceive the what you call the Lord or else the person who have employed them. క్రియాసు ఆకారాంత స్త్రీలింగ క్రియాశబ్దస్య సప్తమీ విభక్తి బహువచనాంతం రూపం యుక్తైః ఆకారాంత పుంలింగ యుక్త శబ్దస్య తృతీయ విభక్తి బహువచనాంతం రూపం హే నృప అకారాంత పుంలింగ నృప శబ్దస్య సంబోధనా విభక్తి ఏకవచనాంతం రూపం చారచక్షుషః ఉకారాంత शब्दः ఏది चक्षुष शकारान्तः షకారాంత పుంలింగ చారచక్షుష్ శబ్దస్య ప్రథమ విభక్తి బహువచనాంతం రూపం న అవ్యయపదం వంచనీయాః అకారాంత పుంలింగ వంచనీయ శబ్దస్య ప్రథమ విభక్తి బహువచనాంతం రూపం ప్రభవః ఉకారాంత పుంలింగ ప్రభు శబ్దస్య ప్రథమ విభక్తి బహువచనాంతం రూపం అనుజీవిభిః నకారాంత పుంలింగ అనుజీవిన్ శబ్దస్య తృతీయ విభక్తి బహువచనాంతం రూపం అతః అవ్యయపదం అర్హసి అర్హ పూజాయాం ధాతోః మధ్యమపురుష ఏకవచనాంతం లటి మధ్యమపురుష ఏకవచనాంతం రూపం షంతుం తుమున్ అంత అవ్యయం సా అసాధు సాధు అసాధు ఉకారాంత నపుంసకలింగ ఉకారాంత నపుంసకలింగ అసాధు శబ్దస్య ప్రథమ విభక్తి ఏకవచనాంతం రూపం సాధు ఉకార ద్వితీయ విభక్తి సాధు అసాధు క్షంతుం ఖలు ద్వితీయ విభక్తి ఏకవచనాంతం రూపం సాధు ఉకారాంత నపుంసకలింగ సాధు శబ్దస్య ద్వితీయ విభక్తి ఏకవచనాంతం రూపం వా అవ్యయపదం హితం అకారాంత నపుంసకలింగ హిత శబ్దస్య ప్రథమ విభక్తి ఏకవచనాంతం రూపం మనోహారి వికారాంత నపుంసకలింగ
इकारान्त नपुंसकलिङ्गम् अनोहारि शब्दस्य प्रथमाविभक्ति एकवचनान्तं रूपं च अव्ययपदं दुर्लभम् अकारान्त नपुंसकलिङ्ग दुर्लभ शब्दस्य प्रथमाविभक्ति एकवचनान्तं रूपं वचः छकारान्त सकारान्त सकारान्त वचः वचसि वचांसि सकारान्त नपुंसकलिङ्ग वचस् शब्दस्य प्रथमा विभक्ति एकवचनान्त जी प्रथमा विभक्ति एकवचनान्त प्रथमाविभक्ति एकवचनान्तं रूपं चारचक्षुषः चाराः एव चक्षुः येषां ते चारचक्षुषः एन्न चरतीति चारः अथवा चरन्तीति चाराः तस्मिन् समासं एन्न इति बहुव्रीहिल्या चारचक्षुषः प्रभवः चाराः चक्षुंषि अथवा चाराः एव चक्षुः येषां ते तेषां ते तावदेव विकासुयुक्तैर्नृपचारचक्षुषो न वञ्चनीयाः प्रभवोऽनुजीविभिः अतोऽर्हसि क्षन्तुमसाधु साधु वा हितं मनोहारि च दुर्लभं वचः